¡Ahí! ¡Cuidado! ¡Agarradlo bien! ¡Eso es! ¡No soltaré tus manos, oh gran rey! No escaparás. El hijo del sol, oh emperador, el gran Atahualpa. ¿Qué pasa ahora, Ya no eres tan fiero. Señor, la muerte asusta a cualquier hombre y a un gran soldado también. ¿A un gran soldado? Lleve a perro, creo que es terror más que otra cosa lo que siente y lo que expele por sus nalgas. ¡Basta ya! ¡Arrojarlo allí a las rocas! Y que caiga al mar y que se espeñe contra las rocas y que muera al caer. ¡Lanzadlo ya! ¡Soto! ¡Sujeta fuerte! ¡Es lo que hago, Dios! ¡Estira y lleva tras él! ¡Lanzadlo! Oh rey, habla ya, pues no habrá otro momento para acabar tus frases nunca más. ¡Libertad! ¡Dios mío! ¡Ah! ¡Algo cae de arriba, Dios! ¡El rascacielos! ¡No me has tirado! ¡Ay, qué espanto, Dios! ¿Y cómo cae? Salgo al balcón y me toca ver este horror. Creo que estoy en vuelo, Dios. ¡Qué incómodo es esto! No respiro bien. ¡Qué náuseas y una resaca! ¡Uf, anoche bebí un montón! ¡El vientre me mata! ¡Mira, papá, allá en el aire! ¡Ha sido aquí el balcón! ¡Un hombre allá en el cielo! ¡Y se va a estrellar! ¡Cae hacia acá! ¿Qué les parece esta representación de Atahualpa? Un momento creativo y dejemos para otro día la explicación. ¿Sentimos algo? Está bien, estamos todos totalmente y apasionadamente de acuerdo. Si buscas un amigo, aquí lo tienes. Sí, son todos unas almas etéreas y amistosas. Voy a ver si puedo seguir con todo esto, el espectáculo. Miren, si lo que digo es digno de sus mentes áureas. Sigue, anda. ¡Sigue, anda! ¡Bravo! No vayáis, señora Cajamarca, oh Dios, por favor, temed. ¡Espléndido! ¡Bravo! Oh gran rey, escuchadme bien. Él nos aguarda, oh rey de reyes, magnánimo emperador, oh gran Atahualpa. Y la mayoría de mis sabios, de mis augures fieles, me transmiten unos y otros siempre y sin cesar pésimas visiones y expectativas. No vayáis, señora Cajamarca. ¿Y qué hago entonces, mis queridos actores? Yo planeaba ir a Cajamarca para continuar con la obra. ¿Cómo sigo? ¿Alguien me puede decir? Sigamos, adelante, veamos qué ocurre. Oh, mi noble Siquinchara, si es indigno el miedo que hay en ti, dime entonces cómo yo, el emperador del sol, puedo atender a cada uno de tus ruegos. Debo ir a Cajamarca. ¡Soldados! ¡Partid ya! ¡Allí! ¡Lanzadlo allí! Justo allí, en el hueco de esas rocas. Yo veo de uno muy nefasto, ¡Lánzalo ya! ¡No! ¡Alex, cada vez más bajo, Dios! ¡Que alguien le ayude, por Dios! ¡Mi querido Alex se va a estrellar! Soy incapaz de ver algo en medio de tanta lluvia y nube borrosa en medio de este corazón flotante. ¿Estoy volando? ¡Bravo! Mira, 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 mira. La chica que buscaba novio ya lo ha conseguido. Campana sobre campana y sobre campana una, asómate a la ventana, verás al niño en la cuna. Belén, campanas de Belén, que los ángeles tocan, que nuevas me traes. Belén, campanas de Belén, que los ángeles tocan, que nuevas me traes. Recogido tu rebaño, ¿a dónde vas, pastorcillo? Voy a llevar al portal queso, manteca y vino. Belén, campanas de Belén, que los ángeles tocan, que nuevas me traes. Belén, campanas de Belén, que los ángeles tocan, que nuevas me traes. Campana sobre campana y sobre campana dos, asómate a la ventana, que resuena haciendo Dios. Belén, campanas de Belén, que los ángeles tocan, que nuevas me traes. Belén, campanas de Belén, que los ángeles tocan, que nuevas me traes. Belén, campanas de Belén, que los ángeles tocan, que nuevas me traes.
A mí, quería decir, a mí me gusta el chico ese que caía del cielo. Pero si es que hay dos. ¿Y de cuál habla ella entonces? ¿Y qué importa? ¡Ya basta! Yo creo que vamos bien y ahora sacamos algo. Un beso, una trama, una historia de amor y ya está, ¿no? Actores, pues vamos ya. ¿Y qué les parece así? ¡Ah, se aplastará contra el suelo, Dios! ¿Pero qué le pasa? Voy a coger la cámara, estaré en breve por aquí. Voy a coger la cámara antes de que llegue al suelo y se estrelle como un huevo. ¡Ah! ¡Tanto grito! ¡Qué incómodo es esto! ¡Ay, ay, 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 ay! ¡Qué golpe! ¿Pero qué hace toda esa gente? ¿Pero y qué hace ese chico ahí en el aire? ¿Y qué voces suenan? ¿Y qué me ha golpeado? ¡Qué golpe! Salgo al balcón y me toca ver este horror. ¡Ah! ¡Pero qué frío hace aquí! Pues yo tengo calor. Mañana iré al doctor, eso es. Mira, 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 mira. Allá en lo alto, en las rocas más altas, ¿cómo cae su cuerpo? Pues yo lo veo en lo alto del rascacielos y que va directo al suelo. Eres un payaso. ¿Pero qué pasa? ¿Qué pasa? ¿Y qué crees que va a pasar, mal hombre? Que acabas de lanzar al vacío a mi marido desde lo alto del rascacielos. Lo que tú querías, ¿no? No me vengas con mentiras. Una cosa es que esté harta y otra muy distinta que lo arrojes por el aire y lo tires del balcón cuando encima ni se entera y además está dormido. Eres un cobarde. Pero si tú me lo has dicho, lo querías, mejor lo ansiabas. Te arrodillaste a pedirlo como prueba de mi amor. Me horripila la sangre, Dios, yo hice todo esto por ti, qué remordimientos. No digas más tonterías. Esta monstruosidad, por mí, yo no puedo querer esto. Se ve que no me valoras. Eres un payaso. ¿Pero qué pasa? ¿Qué pasa? ¿Y qué crees que va a pasar, mal hombre? Que acabas de lanzar al vacío a mi marido desde lo alto de un rascacielos. Lo que tú querías, ¿no? No me vengas con mentiras. Una cosa es que esté harta y otra muy distinta que lo arrojes por el aire y lo tires del balcón. Cuando encima ni se entera y además está dormido, eres un cobarde. Pero si tú me lo has dicho, lo querías, mejor lo ansiabas. Te arrodillaste a pedirlo como prueba de mi amor. Ay, me horripila la sangre, Dios, yo hice todo esto por ti, qué remordimientos. No digas más tonterías. Esta monstruosidad por mí, yo no puedo querer esto, se ve que no me valoras. Seré pendejo si este tipo vive allí. Y ella me dijo que era nadie, solo un compañero de la OFI. Lo del golpe que me di debió de ser con mis cuernos, mierda. Ya me parecía que estaba saliendo con el tipo ese. Vayamos pues a Palacio, encaminados todos a Cajamarca. ¡Soldados! ¡Que así se ha hecho! ¡Soto! Poema universal. El poema es un portal de voces por donde atraviesa el infinito, sueño mojado y ondulante, palabra ovárica, augurio y olvido, aves distópicas encantando a los muertos. El poema honra nuestra presencia como un bosque. La brisa verde de la maleza nos abraza. El momento vislumbra lo poético de las heridas, la piedra que llevamos eternamente en la garganta. Yo te miro, tu boca recorre las hojas enternecidas por el viento. Las aves nocturnas son hijas de lo abismal y lo profundo. Son hermosas, dices, son hermosas y disfrutan de su misterio. Asimismo habremos de deleitarnos en nuestro profundo. Los árboles están dispuestos para ti, su cuerpo refleja tu sombra. Todo el magma del mundo confluye hacia mis adentros. Hundes tu cabeza en mi estómago. Del otro lado soy un agujero negro. Soy el poema y el universo entero. Y ahí vuela una garza. Garcita que vuelas, En el Imbabura, mi alma, tu vuelo cobijas. Y ahora terminamos con los haikus. Odio las calles vacías, los coches que pasan y no dicen nada. Es que brillan y brillan sin mirar. El calor, la vida, la ciudad. Aquí está justo la escalera. Me subo pero que a toda prisa a verlo. Espero que todavía esté en vuelo el bruto.
¡Qué calor, por Dios! Ya no aguanto más esta historia. May, en serio, todo fue muy rápido, perdona. Perdona, cielo, perdón, en serio, lo siento de verdad, apenas me di cuenta. ¿Tú crees que un día cambiará? Que te irás muy pronto de este mundo estéril. Y no llega nunca el tiempo y todo lo que has hecho es un completo error. ¡No! Se me ha parado el ascensor en el piso 11º, mierda. Y en medio de esta tormenta y nadie me oye y nunca me oirán. Esto me pasa por salir de casa, vea sola y con la que está cayendo y por arreglar el mundo. Y me he quedado encerrada, Dios mío, no. No tenía ni idea de verdad. No lo sabía, mamá, no lo sabía. Lo siento. Ya es tarde para perdonarme. ¿Cuántos recuerdos pasan ahora por mi mente y tú ya no estás? Luz, la más hermosa que nunca antes había plantado en el páramo. Alúmbranos para acabar de una manera luminosa con esta vida. No puedo ver nada en medio de tanta lluvia, agobio y calor en este corazón flotante. No veo absolutamente nada. Y cada vez más bajo, por Dios. Que le echen una mano, Dios mío. Que alguien me ayude. Y llegó la lluvia al fin y el viento y todo parece más plácido ahora en medio de esta tormenta. Pero, ¿qué haces? Apártate de una vez que te vas a ahogar en medio de tanta agua y cierra la ventana de una vez. Y llegó el bautismo, la lluvia, esta inmersión purificadora que le pone fin a un montón de odio. ¿Pero qué haces, May? Ya te lo he dicho, te vas a ahogar. Voy a acabar para siempre con esta historia. Desde luego, esto parece el diluvio. Vas a venir junto a mí, te quedarás a mi lado para respirar. Veamos cómo esta lluvia se lleva toda la basura. Vamos a edificar de nuevo un hogar. Sí. Te voy a sacar ahora la fotito con un flash. De esta foto voy y que me hago muy, pero que muy rica. Gracias por la oportunidad, suicida. Ay, vamos, este ascensor es más lento. Espero que no se me escape. Sí, ya llegué por fin. Vamos a ver si aún está aquí. Parece que es una mujer que gime y grita, ¿no? En el ascensor. Vamos, Violeta, tira de aquí, un poco más fuerte. Vamos, un poco más. Ok, dejemos las efusiones, joven, tengo muchísima prisa. Ahora, por fin. Ahora llegué a mi casa a buscar la fotografía y a buscar un buen disparo. Vaya fotografía que voy a sacar. Pero, ¿dónde se habrá metido ese suicida? Este payaso es imbécil. ¡Qué depresión, por Dios! Pasas toda una vida soñando, luchando por lo que amas. La quiero y mira por dónde. Mira, y vuelve el tipo suicida. De aquí por fin le voy a poder tomar una buena instantánea. ¿De aquí o de aquí mejor? ¡Ay, Alex, qué has hecho! Pero si parece que caí encima y voy a morir en medio del asfalto. Quiero salvaros, oh gran rey, pero desconozco el medio. Se me ocurre algo, amigo. Oh gran general Pizarro, y también el cómo hacerlo. Solo confío ahora en vos. Jurad que os iréis por siempre a vuestras tierras. Es la mente suyo, y que no volveréis jamás. Lo juro. Es mi tierra, pero lo juro. Entonces, que así se cumpla. Llamaré entonces, pues, a mis nobles y espero que cumpláis con mano firme todas vuestras condiciones, vuestras promesas. Lo haré. Aunque me cueste el trono, puedes confiar en mí. Ese desgraciado suicida me ha caído encima y me ha arrojado del balcón. Soy yo ahora quien está cayendo, mientras él se ríe en mi departamento. Más aprisa ya. Y qué fastidio de ascensor. Todo va mal con la lluvia. Quiero ayudar a mi Alex. Ya. Y me he dado cuenta
de que le amo. Solo estaba muy cansada, fatigada de la vida. Trabajar y trabajar. Te quiero, Alex, ya voy a salvarte. ¡Ay! ¿Dónde mismo estoy? Si casi me parto la pierna y apareció una señora, no sé por dónde. Caí, me enredé y aparecí aquí. Mira, aquí hay una cámara de hacer fotografías. ¿Será para hacer fotos? Tiene que ser de esa gorda que vi cayendo al vacío. Mierda, 003 y si llega refuerzo, sí. Es que ahora no veo al chico que venía cayendo y creo que en su lugar ahora está volando una gorda. Ya no existen los comienzos, Dios, ni los finales felices. La gente se ha vuelto loca, esto es un caos. Yo quiero un texto que decididamente posea un final alegre. Es que eres una egoísta. Lo seré, pero acabemos de una vez, que ya me quiero ir. Pero, Elena, ¿qué haces ahí? Está tronando. Solo me faltan las puertas. ¿Qué mierda? Son rotatorias. Ábranse ya, tengo que ver a mi Alex. La verdad, yo no sé de dónde venía el chico. Su cara se me hace conocida. Creo que era un vecino. Era ciertamente cool. Aunque me rompió el tendedero, es que fue genial. No sé de dónde vino. Parecía que venía del cielo. Pero, ¿dónde está mi Alex? ¿Han visto a mi Alex? No hay nadie en la acera. ¡Pum! ¡Alex! Se me viene encima. Se ha matado. Pero esta gorda no es mi Alex. ¡Qué susto! No entiendo nada. Pero si esta señora ha expirado. Pensé que se me venía encima. Amor mío, Alex, menos mal. Pensé que no te vería, que te había perdido para siempre. Te amo, te amo, te amo. Pero después de estos cuernos, ¿y quién me ha lanzado de mi casa? Además por mi balcón. Ay, que no se hable más, cielo mío. Ya te he dicho que te amo. ¡Mua! Un pequeño error lo comete cualquiera. Ven, vamos a la casa. When I was just a boy still out alive, I like to drink the rain to taste the sky. I tried to count the stars while in my bed, to keep the thoughts of monsters from my head. And I believe the stars were wishes, I believe the world was good, I believe things hid in the dark and that all would turn out just how it should. I believed in all your stories, I believe you'd never lie, and I believed if I could climb the trees behind the house, I'd touch the sky.
never lied. And I believed if I could climb the trees behind the house, I'd touch the sky. ¡Ahí! ¡Cuidado! Agarradlo bien, que no escape. ¡Atentos! ¡Estaré en tus manos, oh gran rey! El hijo del sol, ¿y qué pasa ahora, Ya no eres tan fiero. Señor, la muerte asusta a cualquier hombre, y a un gran soldado también. ¿A un gran soldado? Lanzadlo allí. ¡Al abismo y que caiga al mar! Y que se espeñe contra las rocas y que muera al caer. ¡Soto, sujeta fuerte! ¡No te amo, Dios! ¡Nos tira y lleva tras él! ¡Lanzadlo ya! Chaupi Punjabi Tutayarca, anocheció a mitad del día, a mediodía con dolor anocheció. ¿Pero qué hacéis, soldados? ¿Y quiénes sois, teneos? Señor. Señor, poderoso rey Carlos, cabeza del Sacro Imperio, somos Pizarro y sus hombres a vuestro servicio, siempre. Decid, ¿quién es él? ¿Por qué lo habéis condenado? ¿Es justa su ejecución? Condenar a un rey y a un monarca como su indumentaria muestra no es una cuestión sencilla que debe en modo alguno tomarse en vano. Es Atahualpa, señor, valeroso soldado, gobierna el Tahuantinsuyo y... Hablad, señores, ¿por qué lo habéis condenado? ¿Qué hacíais con él en las rocas? Todos le temen y con muy buenas luces. Y ahora decidme, Atahualpa, ¿estáis dispuesto a morir? ¿Merecéis pues la condena? He pagado estar libre, rey Carlos, con todo tipo de oro y joyas. Soy un monarca en mi tierra y su Pizarro bien lo sabe. Jamás haría algo cruel en contra de mi pueblo. Si defender a mis hombres y mantener a mis tropas es un crimen, pues adelante, señor. Pongo mi cabeza a su disposición. Siendo tan grande emperador como me han contado, dejadme que os abrace y que os sostenga. Le manifiesto respeto, señor. Y ahora, caballeros, arrodillaos, poneos a mis pies y jurad respeto a mis palabras, sean estas las que fueren. Juramos. Yo os nombro y os corono Atahualpa en este mismo escenario, oh gran rey y mejor gobernador, mi sucesor en el trono, monarca del Sacro Imperio y rey de todas las Españas. Cuando yo muera, Atahualpa, seréis mi más digno sucesor. Dadme un abrazo y venid conmigo, no apartéis ya de mí nunca más. Que así sea y así se cumpla. Juntos, fundidos en este abrazo, gobernaremos el orbe y traeremos de nuevo la paz. ¡Viva! Y ahora, caballeros, andémonos a celebrar esta aventurosa coronación. ¡Viva la alma! ¡Viva los ¡Viva Alex! ¡Viva yo! ¡Viva la actriz que encontró novio! ¡Que viva yo! Yo creo que nunca has sido una dama en toda tu vida. Ni tú un caballero, patán. Pero me casaré contigo si insistes para toda la vida. ¡Viva! Esto ya alcanza para una feliz representación de toda esta imaginaria obra. ¿O será todo real? Dos. Tres.